الحبيب عبد الله بن ألوى العطاس ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن أبو بكر الإدروس وعصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعود علينا من بركاتهم وصرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين والمخلصين وجميع المجاهدين في سبيل الله رب العالمين والملائكة المقربين، وخصوصا إلى صاحب المقام الحبيب دروس بن سلمى جفري ووصول مغفور من الله درجات في الجنة ويدعو علينا من بركاته والسرار وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إن الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر خشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أن
إنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم إني أصبحت أمسيت منك في نعمة عافية وستر فأتم على نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم ما أصبح أمس بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر. يا ربي لك الحمد ما نبغي جلال وجهك وعظيم سلطانك. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد لكلماته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه واستغفرك لما لا نعلمه. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. اللهم إني أعوذ بك من الهمزات الشياطين وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم عافني في بعدي. اللهم عافني في سمعي. اللهم عافني في بصري. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عبدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت وأعوذ بك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عدد ما حدا به علمك وخط به قلمك وأحصاه كتابك. وارض اللهم عن سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك لسانا رطبا بذكرك وقلبا مفعوما بشكرك وبدنا هينا لينا بطاعتك. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ونسألك قلبا خاشعا ونسألك علما نافعا ونسألك يقينا صادقا ونسألك دينا قيما ونسألك العافية من كل بلية ونسألك تمام العافية ونسألك تمام الغد
غنى عن الناس، وهب لنا حقيقة الإيمان بك حتى لا تخاف ولا نرجو غيرك ولا نعبد شيئا سواك، واجعل يدك مبسوطة علينا وعلى أهلنا وأولادنا ومن منع برحمتك، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا قل من ذلك يا نعم المجيب. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وصحبه أجمعين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إن هذا إقبال ليلك وإدبار نهارك وأصوات دعاتك فاغفر لي. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل توكلي عليك وأحييك بمعرفتك وأمتها على الشهادة في سبيلك إنك نعم الولا ونعم النصير. اللهم آمين. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الفاتحة. Alhamdulillah, kita sudah selesai melaksanakan bacaan suratul Yasin dan lemah surat. Setelah itu mari kita sama-sama menunggu guru kita semua untuk mendengarkan kajian daripada beliau. Dan saya harapkan kepada kalian semua jangan ada yang bermain sendiri. Diperhatikan, ilmu itu penting bagi kita semua. Abdullah bin Mas'ud pernah berkata, "Zaliltu taliban fa'azaslu matluban." Ketika kita menuntut ilmu itu hina, dan ketika kita dibutuhkan ilmu kita menjadi mulia. Maka kita di pondok bukan untuk mencari kesenangan, bukan untuk mencari kehidupan yang enak, kan tetapi kita di pondok yakni untuk merasakan bagaimana itu susahnya mencari ilmu, bagaimana susahnya kita menuntut ilmu. Maka ketika kita sudah merasakan kesusahan ketika menimba ilmu, maka insya Allah ke depannya kita akan menjadi mulia. Jadi saya harapkan kepada kalian semua, hargailah guru.
Ketika kita sudah menghargai guru, maka insya Allah ilmu kita akan barokah. Kapan, apa itu arti daripada barokah? Saya tanya kepada kalian semua, apa itu barokah? Keberkahan itu bukan bertambahnya harta, yakni al-barakatu tuzidukum fit ta'ah, yakni keberkahan, yakni bertambahnya ketaatan. Mungkin dari itu sekian dari saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala radhiyallahu an ayyuhal walad inni ansahuka bi thamaniyati asya iqbalha minni li alla yakuna ilmuka khasman alik yaumal qiyamah. Ta'mal minha arba'ah wa tada' minha arba'ah. Beliau Imam Ghazali menyampaikan, wahai anakku, saya nasihatkan kepada kamu 8 perkara. Kamu perhatikan, kamu renungkan apa yang aku nasihatkan kepada kamu. Delapan tersebut, yang 4 kamu tinggalkan dan 4 kamu kerjakan. Ada 8 nasihat dari Imam Ghazali. Yang 4 itu kita tinggalkan, artinya kita harus hati-hati. Jangan sampai kita masuk terjerumus dalam 4 perkara tersebut, dan 4 yang lain kita harus berusaha untuk melakukan dan mengerjakannya. Nasihat yang sangat bermanfaat, nasihat yang sangat berguna khususnya bagi para pencari ilmu. Kita mulai 4 yang harus kita tinggalkan, kata Imam Ghazali. Apa saja? Yang pertama, beliau menyampaikan alla tunadir ahad fi mas'alah mastata'ta. Jangan pernah kamu berdebat dengan siapapun juga dalam masalah apapun juga. Imam Ghazali ngasih nasihat kepada kita. Jangan pernah kita itu berdebat, bantah-bantahan dengan siapapun juga dan dalam masalah apapun juga.
tinggalkan perdebatan. Tinggalkan perdebatan sudah. Kenapa? Li'anna fiha afatun katsirah fa ithmuha akbar min naf'iha. Karena dalam perdebatan itu bahayanya sangat banyak sekali. Manfaat yang ada itu sangat kecil dibandingkan dengan bahaya yang dihasilkan dalam perdebatan tersebut. Nah, maka beliau katakan, jangan pernah kamu itu berdebat dalam masalah apapun juga dengan siapa saja. Bahayanya sangat banyak. Kalaupun ada yang mengatakan ada manfaat, ada faedah dalam perdebatan, itu kecil jika dibandingkan dengan bahayanya. Dalam perdebatan itu beliau katakan, mamba kulli khuluqin dzamim, sumber daripada sifat-sifat yang tercela. Akan muncul sifat riya, akan muncul sifat sombong, akan muncul sifat iri dengki, akan muncul permusuhan, akan muncul untuk bangga diri. Perdebatan itu sumber daripada sifat-sifat yang tercela. Maka beliau katakan, tinggalkan perdebatan. Jangan kamu itu berdebat dengan siapapun juga. Mereka orang-orang saleh yang terdahulu itu, para aslafun as-salihun, mereka enggak mau buang waktunya itu untuk hal-hal yang tidak berguna, tidak bermanfaat, termasuk dalam perdebatan ini. Itu enggak ada gunanya, enggak ada manfaatnya. Salah satu contoh saja, kerugian yang diakibatkan gara-gara perdebatan. Dalam sebuah riwayat, Nabi itu mau menyampaikan kapan tepatnya terjadi malam Lailatul Qadar. Nabi itu dari rumah menuju ke masjid mau menyampaikan kapan tepat terjadinya malam Lailatul Qadar. Ternyata ketika mau masuk masjid, terdengar beberapa sahabat itu mendebatkan tentang masalah kapan itu malam Lailatul Qadar. Akhirnya diangkat oleh Allah. Nabi dilarang untuk menyampaikan kapan tepat terjadinya malam Lailatul Qadar. Dilarang oleh Allah dan dibiarkan sampai sekarang, sampai nanti, bahwa Lailatul Qadar itu dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seandainya tidak ada perdebatan, mungkin Nabi memberitahu tanggal sekian, enak. Itu termasuk kerugian. Itu termasuk kerugian gara-gara perdebatan. Coba kita pikirkan kita renungkan
ya kalian bayangkan, coba lihat ya. Daripada perdebatan urusan apapun juga, kira-kira yang menghasilkan satu hal yang positif itu mana coba? Ada atau tidak? Ada atau tidak? Ya. Dalam ya, contoh sing laki-laki gitu, sing lanang-lanang. Ya, podo seneng bal-balan kabeh. Ya, seneng sepak bola kabeh. Ya, perdebatan dalam sepak bola. Wah, iki ngomong ini, tim ini. Ada titik temu kemudian terus jadi rukun. Enggak ada. Sing ono eker-ekeran sing ya. Bantah-bantahan, tukaran, eker-ekeran, tidak akan ada titik temunya dalam hal apapun juga. Perdebatan itu tidak memberikan hasil yang positif, hasil yang negatif. Nah, maka Imam Ghazali nyampaikan, khususnya ini para murid, para santri, jangan pernah berdebat dengan siapapun juga dalam hal apapun juga. Kemudian beliau juga menyampaikan, kalau memang satu hal yang memaksa kita untuk melakukan perdebatan karena ada satu permasalahan, satu hukum misalnya yang harus dipecahkan. Nah, jadi kayak forum misalnya Bahthul Masail, untuk membahas tentang permasalahan fikhiyah tentang satu hukum yang menjadi polemik, bagaimana untuk kita selesaikan. Dan kita terpanggil untuk masuk ke dalamnya, untuk menyampaikan tentang apa yang kita pahami, apa yang kita ketahui. Nah, kalau memang satu hal yang terpaksa, kata beliau, seperti itu, dan memang tujuan kita adalah untuk menyampaikan kebenaran, kita terpanggil untuk menyampaikan ilmu yang benar, maka dalam hal ini diperbolehkan. Nah, dalam hal ini diperbolehkan, tapi dengan dua syarat. Bukan boleh gitu toh, enggak. Kata Imam Ghazali, boleh. Kalau kamu terpaksa harus berdebat, boleh. Tapi ada dua syaratnya. Apa dua syarat itu? Yang pertama, kamu tidak pernah merasa kecil hati atau sakit hati kalau ternyata kebenaran itu bukan keluar dari kamu tapi dari orang lain. Jadi kita punya pendapat kan, ingin kita sampaikan. Ternyata ketemu dalam satu forum, ternyata ada pendapatnya yang lebih baik dari kita. Kita nggak merasa kecil hati. Kita merasa, oh iya, fulan pendapatnya lebih tepat, fulan lebih benar, ya, lebih pas. Ya. Kita besar hati, mau menerima. Kalau seperti itu, nggak apa-apa kamu berdebat. Tapi kalau kamu tidak, enggak, pokoknya pendapatku kudu yang paling benar. Apa yang saya sampaikan harus yang paling benar. Jadi semuanya biar bisa tahu. Nek sing paling pintar iki aku. Nah. Kalau seperti itu, enggak usah debat, kata Imam Ghazali. Kalau kamu tidak kecil hati, kamu enggak sakit hati, kalau ada orang lain yang ternyata pendapatnya lebih baik, lebih benar, lebih tepat dari kamu, silahkan hadir dalam volume perdebatan, tidak ada masalah. Kemudian yang kedua, dilakukan secara tersembunyi itu lebih baik daripada dilakukan secara terang-terangan. Nah, perlu Bahthul Masail, perlu. Kita bahas dalam forum tertutup. Ya, enggak usah di live. Enggak usah di live. Nah, kalau Bahthul Masail terus di live, orang melihat, orang menyaksikan. Nah, kok kepingin adu kepinteran. Orangnya, wah ini banyak yang lihat ini. Deloi. Piro-piro sing nonton piro. Nah, yang lihat berapa? Nah.
Kalau seperti begitu, jangan berdebat, kata Imam Ghazali. Ya, jangan berdebat. Walaupun terpaksa kita itu harus masuk dalam forum perdebatan, diperbolehkan, tapi tidak secara mutlak. Ada 2 persyaratan. Yang pertama tadi, tidak kecil hati, tidak sakit hati. Kalau ada pendapat yang lebih benar, lebih baik daripada kita. Yang kedua adalah dilakukan secara sembunyi, lebih disenangi daripada dilakukan secara terang-terangan. Nah, itu kita pegang yang disampaikan Imam Ghazali dalam kehidupan ini. Jangan pernah berdebat, ya, dengan siapapun juga, ya, dalam hal apapun juga, ya, nggak ada faedah, nggak ada manfaatnya. Kalau misalnya ada yang mengatakan ada untungnya, itu kecil, bahayanya lebih besar. Ya, bahayanya lebih besar. Nah, kita harus berhati-hati, ya, karena perdebatan itu sumber daripada semua perilaku atau sifat yang tercela. Nah, kemudian Imam Ghazali juga akan menyampaikan nanti. Nah, beliau akan menyampaikan orang-orang yang tidak tahu, orang yang tidak mengerti, mereka punya kewajiban untuk cari ilmu, untuk mencari tahu. Orang yang nggak punya ilmu ini, nggak ngerti, nggak tahu, dia punya kewajiban untuk cari ilmu. Nggak ngerti caranya sholat, dia punya kewajiban cari ilmu tentang bagaimana cara sholat. Nggak ngerti caranya bersuci, dia punya kewajiban cari ilmu supaya tahu caranya bersuci. Hati-hati, kebodohan itu adalah satu penyakit. Ya, kebodohan itu adalah satu penyakit. Dan penyakit kebodohan itu ada 4 macam, kata Imam Ghazali. Ya, penyakit kebodohan itu ada 4 macam. Yang 3 itu tidak bisa untuk diobati. Hanya 1 yang bisa untuk diobati. Nah, insya Allah pada pertemuan yang akan datang kita akan bahas tentang macam-macam penyakit kebodohan. Nah, jangan sampai kita ada di dalam kelompok-kelompok tersebut, apalagi yang 3 ini. Ya, 3 ini penyakit bodoh yang sudah tidak bisa diobati. Ya, dipanggilkan siapapun juga bisa iso waras, Gus. Ya, ibarat kayak penyakit gitu kronis, walaupun diambilkan dokter spesialis dari manapun juga, ya wis gak bakal bisa sembuh. Ya, ini sudah gak bakal bisa sembuh. Ya, insya Allah pada pertemuan akan datang kita bahas. Semoga apa yang kita sampaikan tadi menjadi ilmu yang berkah, ilmu yang manfaat. Ya, Imam Ghazali Imam Ghazali adalah tabibul qulub, dokter daripada hati manusia. Ya, jadi yang ngobati hati kita, ya, itu Imam Ghazali. Maka dengarkan nasihat beliau, perhatikan nasihat beliau, amalkan nasihat beliau. Semoga hati kita itu sehat, waras, tidak ada penyakit hati, tidak ada kotoran hatinya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita lanjutkan pada pertemuan yang akan datang. Allah.